שלום עליכם, מיינע ליבע פריינט. My name is Mottel Didner, and on behalf of the National Yiddish Theater Folksbiene and our artistic director Zalmen Mlotek, it is my great pleasure to welcome you to today's concert. It's one of our series in our restoration project, which you'll hear a little bit more about coming up. But before we get going, just a couple of quick announcements. First of all, please take this opportunity to make sure that your cell phones or other noise-making devices are silenced. And please note that photography or recording videos of any kind is strictly prohibited. And we also invite you to join us for some upcoming events. Of course, the big news is we've got Fiddler אויפֿן דאַך, which ran for 6 months here and is now uptown. Many of you have already seen it. If you haven't seen it yet, you'll have many opportunities. It's running now through September 1st. If you have seen it, I know many of you have already said that you're going to see it again. So we'll look forward to that. Also, next week, March 20th, please come celebrate Purim with us right here at the museum in the party room on the second floor with views that can't be beat. We're going to read the Megillas Esther in Yiddish, followed by a klezmer dance party with the phenomenal group Tsibla, with dancing led by dance master Steve Weintraub. There'll be המן־טאַשן, there'll be עפּעס צו פֿאַרטרינקען, it'll, מע קען ווערן גוט שיכּור. April 28th, we'll have a reading of Leivik's classic play, דער גולם, The Golem. That'll be here. And on June 12th, join us at Central Park Summer Stage with the Cantors of New York. If you saw that program on PBS, you'll be seeing some amazing talent. And then on June 16th, we're presenting a workshop of a brand new play that's in development called When Blood Ran Red. It's about the writer Mikhoels, his friendship with Paul Robeson in the Soviet Union in the years following the war. And it's just a fascinating piece. Today's concert is a continuation of our global restoration project to identify the essential works of the Yiddish stage and to bring them to you as they were originally conceived and performed, and to preserve them for the future, creating usable music materials for scholars and artists who will continue to present this work to the public. Today we present songs from the 1930s and 1940s from the stages of Second Avenue, the Catskills, as well as the Yiddish musical films and radio. The film clips that are included in today's concert were provided by the National Center for Jewish Film and the G. William Jones Film and Video Archive at Southern Methodist University. These films were made during the interwar period as part of a Yiddish cinema movement which preserved both stage classics such as Maurice Schwartz's production of Tevye and the Jacob Gordon literary drama God, Man, and Devil, as well as original musical films such as ייִדל מיטן פֿידל and אַן אַמעריקאַנער שדכן. Some of these films were made here in America, many were shot on Long Island, and some were made in Poland and serve as a remarkable window into the pre Holocaust Eastern European Jewish life. Many of the pieces you hear today were transcribed from historical recordings. Transcribing the words accurately and music is a formidable task, and we did this with the able assistance of our clarinetist, Dmitry Slopovich, who orchestrated much of today's program. One of our long-term goals of the restoration projects is to publish piano vocal scores of these classics so that today's singers can learn and perform these gems as well. There is one announcement I forgot at the top. We have a very happy substitution in our orchestra today. Our trombonist Daniel Linden, his wife ליגט אין קימפּעט, she's gone into labor, so he had a very excuse for not being here. We welcome Matt Mellor on trombone today. The Restoration series of concerts helps us to identify not only lost classics, but also to hear some musical numbers which remain popular throughout the years, and to hear them the way that they were originally written to include full orchestrations. This process first began with our hit musical, The Golden Bride, The גאָלדענע כּלה, with a score, thank you, found in Harvard University's music library, a libretto in the Library of Congress, and instrumental parts found at UCLA. Our next fully restored and staged operetta, Goldfaden's די כּישוף־מאַכערין, or The Sorceress, will be presented here on our stage as our winter main stage production in December 2019. Here to tell the story of the Yiddish theater and film in the 1930s and 40s, please welcome from the cast of The גאָלדענע כּלה, The Golden Bride, Joseph Mace. Thank you, Zalman. Today we feature many songs, both written and performed by Molly Picon. Molly was born in America, the daughter of Polish immigrants. Her mother was the wardrobe mistress at the Yiddish Theater in Philadelphia. Molly made her Yiddish stage debut at the age of 6, and she quickly became a huge star, appearing on vaudeville and legitimate stages, starring in five Yiddish films, and then crossing over to Broadway in shows including Milk and Honey, television shows including Car 54, Where Are You? And, yes, of course, and most famously as Yenta the Matchmaker in the 1971 film of Fiddler on the Roof. We begin today's concert with selections from one of her most enduring films, Mammele, which was filmed in Lodz in 1938. Molly Picon plays Chavka, a young lady who has promised her mother on her deathbed that she will look after her father, three brothers, and two sisters, earning her the nickname Mammele, or Little Mother. The song Abi Gezunt would become Molly's signature song through the rest of her career over the next 5 decades. Please welcome the star of Folksbiene's Gimpel Tamm, Hershele Ostropoler, and The Golden Land, and whom you can also now see playing Rabbi Zoe Schwartz on the hit CBS series God Friended Me, Daniella Rabbani. אַ ביסל זון, אַ ביסל רעגן, אַ רואיק אָרט דעם קאָפּ צו לייגן, אַבי געזונט, קען מען גליקלעך זײַן. אַ שיך, אַ זאָק, אַ קלייד אָן לאַטעס, אין קעשענע אַ דרײַ, פֿיר זלאָטעס, אַבי געזונט, קען מען גליקלעך זײַן. די לופֿט איז פֿרײַ פֿאַר יעדן גלײַך, די זון זי שײַנט פֿאַר יעדן איינעם אָרעם אָדער רײַך. אַ ביסל פֿרייד, אַ ביסל לאַכן, אַ מאָל מיט פֿרײַנד אַ שנעפּסל מאַכן, אַבי געזונט, קען מען גליקלעך זײַן. איינער זאָגט עשירות, איינער זאָגט גבֿירות, איינער מיינט די גאַנצע וועלט. איינער מיינט דאָס גאַנצע גליק, הענגט נאָר אָפּ אין געלט. אַ זאָלן אַלע זוכן, זאָלן אַלע קריכן, נאָר איך טראַכט בײַ מיר. איך דארף דאס אויף כפרות ווייל דאס גליק שטייט ביי מיין טיר. אביסל זון, אביסל רעגן, א רואיג ארט דעם קאפ צו לייגן, אבי געזונט קען מען גליקליך זיין. א שוך, א זאק, א קליידל און לאטעס, אין קעשענע א דריי פיר זלאטעס, אבי געזונט קען מען גליקליך זיין. די לופט איז פריי פאר יעדן גלייך, די זון זי שיינט פאר יעדן איינעם ארעם אדער רייך. אביסל פרייד, אביסל לאכן, אמאל מיט פריינט א שנעפסל מאכן, אבי געזונט, אבי געזונט, קען מען גליקליך זיין. While Chavka is busy making sure that her married-aged sisters and brother find their bashert, she realizes that there is absolutely nobody looking out for her happiness. But it just so happens that Mr. Schlesinger, a kindly musician who lives across the courtyard, is also lonely. Please welcome one of our newest rising stars from the cast of Fiddler auf dem Dach and America the Golden Land, Maya Jacobson. מזל, עס שיינט אמאל פאר יעדן, פאר יעדן נאר ניט פאר מיר. מזל, דו ברענגסט א יעדן פריידן, פארוואס פארזוימסטו מיין טיר? אוי ווי עס טוט באנג א יעדע שעה, דאס לעבן פארגייט און קיין האפענונג איז אלץ ניטא. אוי מזל עס שיינט אמאל פאר יעדן. פאר יעדן נאר ניט פאר מיר. ווען עס קומט אן די נאכט בלייב איך זיצן און טראכט, נאך א טאג איז שוין ווידער פארביי, און דער חלום וואס איך האב געחלומט פאר זיך איז אוועק מיטן ווינט אויף עס ניי. אוי מאמע, אוי האסטו מיר איבערגעלאזט א באנדע. נאר איך האב דיר צוגעזאגט אז איכ'ל אכטונג געבן אויפן שטוב און אויף די קינדער, און איך וועל האלטן מיין ווארט. אוי ווי עס טוט באנג א יעדע שעה, דאס לעבן פארגייט און קיין האפענונג איז אלץ ניטא. אוי מזל עס שיינט אמאל פאר יעדן, פאר יעדן נאר ניט פאר מיר. 1938 was a. Sorry, in Oh, the yes. end. Oh, yes. One more thing. Ju- pardon me. In the end, Chavka and Mr. Schlesinger realized that they were meant for one another. And so, of course, they sing about it. Making his Folksbiene debut, please welcome David Eisenberg. שלמה המלך האט צו זיין שלמית געזינגען א ליבעס שיר, און פונקט ווי שלמה דיין געליבטע מיינע, ברענגט איך מיין ליד איצט צו דיר. איך זינג פאר דיר מיין שיר השירים, מיט ליבע איך באציר אים פאר דיר נאר נשמה מיין. איך זינג פאר דיר מיינע חלומות, מיין ליבע ווי א טרוים איז פון דיר נאר נחמה מיין. ווען איך גיי אויס פון בענקען נאך דיר געליבטע מיין, און ווען אין טאג אין אנדענקען אז די וועסט נאך אמאל מיינע זיין איך זינג פון הארצן מיינע לידער, מיין שיר השירים לידער, געליבטע פאר דיר איך זינג. בראווא! ניין ניין זינגט ווייטער, כ'האב אזוי ליב צו הערן ווי איר זינגט, איר זינגט דאך אזוי שיין. איך בעט אייך. איך זינג פאר דיר מיין שיר השירים, מיט ליבע איך באציר אים פאר דיר נאר נשמה מיין. איך זינג פאר דיר מיינע חלומות, מיין ליבע ווי א טרוים איז פון דיר נאר נחמה מיין. ווען איך גיי אויס פון בענקען נאך דיר געליבטע מיין, און ווען איך קען אין דענקען אז די וועסט נאך אמאל מיינע זיין איך זינג פון הארצן מיינע לידער, מיין שיר השירים ווידער, געליבטע פאר דיר איך זינג. 1938 was a fruitful year for Molly Picon. In addition to filming Mamala, she appeared on stage that season in Abraham Elstein's operetta Bublichki, and then starred along Aaron Lebedeff, famed for Romania, Romania. Here to sing a hit song from Bublichki production, please welcome Daniel Greenwood. דאָרט אויף אַ בערגעלע אונטער דעם פֿרײַען הימל, ווײַט פֿון דעם רעשיקן שטאָטס-גערימל, שטעלט זיך אַ כאַטקעלע אַליין אויף אַן אָרט, אַן אַלטער ציגײַנער וואוינט דאָרט. דאָרט הערן זיך טענער זייער זיסע וואָס וויינען אין מײַן אויער. ווען אויף זיין פידל פארגעט זיך דער אלטער ציגיינער. מיט זיין גאנצן פייער אין ברען. נאר ווי א ציגיינער קען. ציגיינערס מעלאדי איז אזוי שיין, הערט ער עס פארגעסט ער עס ניט, ניין, ווייל זי איז ווארעמהארציג פיל מיט חן, א מאדנע קראפט, זי גיט אייך ליבע און אויך ליידנשאפט, הערט איר עס נאר איינמאל גיט עס קיין רו, ס'פאר'כישופ'ט אייך די מעלאדי. ווען איר הערט עס זאך איז סיי ס'איז פראסט נאאיוו, און איר גאט איין גארניט קיין באגריף, עס ווי עס רירט אן די נשמה טיף פון יעדע צייט, זי פילט אייך אן מיט לוסט און פרייליכקייט. אנהאלטן ווירט דער אייביג גוט א די די קלאנגען פון די מעלאדי. ווען דער ציגיינער שפילט זיך זיין לידל אין הארץ גיט א ברי פון זיין פידל דער קלאנג דערוועקט דיין נשמה'ס פארלאנג דיין בלוט עס קאכט און עס ציט, זיין פידל דעם בויגן ער ציט. נעמט אין די הימלען שוועבן, עס קלינגט נישט צארט צום לעבן, דאס לעבן ווערט דאן אזוי גוט, אוי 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 אוי. דיין בלוט עס קאכט און עס ציט, זיין פידל דעם בויגן ער ציט. נעמט אין די הימלען שוועבן, עס גליקט זיך נאר צום לעבן, דאס לעבן ווערט דאן אזוי גוט. אוי, דאס איז דעם אלטן ציגיינערס ליד. Molly wrote the lyrics for this next song, also from an Abraham Ellstein operetta, this one titled One in a Million from 1934. Our next singer made her Folksbiene debut with us in Rubinstein's masterpiece, The Golden Bride. Please welcome Die Goldene Kala herself, Rachel Policar. ס'איז א פינסטערע נאכט און איך זיץ מיר און טראכט, מיין לעבן האט גארניט קיין ווערט. ס'איז ליידיג און פוסט, מיין שטרעבן אומזיסט, קיין מזל איז מיר ניט באשערט. נאר פלוצים א שטראל א ליכטיגע קוואל, צוויי אויגן האב איך דערזען. איך האב באלד דערפילט. מיין הארץ איז פארשפילט. נאָר איך בין צופֿרידן געווען. אויגן, פֿאַר דײַנע שוואַרצע אויגן, פֿאַר האָבן צוגעצויגן די ליכטיקע זון. אויגן, פאר דיינע שווארצע אויגן, זיי האבן צוגעצויגן מיין הארץ און איך בין פארשקלאפט געווארן אויף מיין גאנץ לעבן פארגאפט געווארן און איך. מיר שטרעבן אלעס זיי צו געבן. אויגן פאר דיינע שווארצע אויגן, די וועלט וועט מער ניט טויגן אן דיינע שווארצע אויגן. אויגן, פאר דיינע שווארצע אויגן, זיי האבן צוגעצויגן מיין הארץ און איך בין פארשקלאפט געווארן אויף מיין גאנץ לעבן פארגאפט געווארן, און איך וועל שטרעבן אלעס זיי צו געבן. אויגן, פאר דיינע שווארצע אויגן, די וועלט וועט מער ניט טויגן אן דיינע שווארצע אויגן. Here to join Rachel for a duet from a later Rumshinsky operetta called Joseph and His Wives, written in 1937. Please welcome back David Eisenberg. אוי מיין טייער יאסעלע, די ביסט גוט און פיין. אזוי פלעגט זינגען רייזעלע מיר אין אויער אריין, ווען איך פיל דיך לעבן מיר גיט מיין הארץ א פיק, דו האסט מיין הארץ געגעבן מיר, נעם עס ניט צוריק. לעבן קען איך ניט אן דיר, זאלסטו וויסן זיין. ווייסטו וואס דו מיינסט צו מיר, יאסל, הער זיך איין. די ביסט דאס ליכט פון מיינע אויגן, נאר די באשיינסט מיין וועלט פאר מיר, דו האסט מיך צו זיך צוגעצויגן, אז לעבן קען איך ניט אן דיר. די מאכסט מיין נאכט זאל ליכטיג ווערן, דעם בלויען הימל ברענג צו מיר, די ביסט מיין העלער מארגן שטערן, נו שיין פאר מיר, איך בעט ביי דיר. ביסטו ניט לעבן מיר, איז מיר חושך פינסטער טונקל. וואונדער הער איך דיין שטים ווערט טאג אין א יעדן ווינקל. די ביסט דאס ליכט פון מיינע אויגן, נאר די באשיינסט מיין וועלט פאר מיר. דו ביסט דאס ליכט פון מיינע אויגן, נאר די באשיינסט מיין וועלט פאר מיר. דו האסט מיך צו זיך צוגעצויגן, אז לעבן קען איך ניט אן דיר. דו מאכסט מיין נאכט זאל ליכטיג ווערן, דעם בלויען. ביסטו ניט לעבן מיר, איז מיר חושך, פינסטער, טונקל. אין דער הער איך דיין שטים, ווערטער אין א יעדן ווינקל. דו ביסט דאס ליכט פון מיינע אויגן, נאר דו באשיינסט מיין וועלט פאר מיר. Yes. The next song was one of our, our newest discoveries. Oh, the silent film, sorry. Yes. Steve Sterner appeared as Hatzmach in our production of The Sorceress in December as the Pirate King in the Yam Gazlanim, the Yiddish Pirates of Penzance, among many other roles on the Yiddish stage. But what you might not know is that in addition to being a Yiddish theater star, Steve is one of the preeminent composers and pianists for silent film accompaniment in New York. He can be seen regularly at the Film Forum as well as film festivals around the country. Today, we are privileged to hear Steve's originally composed accompaniment to a selection from the 1923 silent film East and West, starring a very young Molly Picon. In this scene, Molly's father has brought her from America to his old shtetl in Poland, where she really shakes things up with her modern ways. Please welcome Steve Sterner. Steve Sterner. Thank you. The next song was one of our newest discoveries. Although it is from the earlier period of the Yiddish theater, we wanted to share it with you today to give you a sneak peek behind our process. We haven't yet located the original orchestration, so I'll be accompanying on piano. It comes from an operetta by Joseph Rumshinsky and Boris Tomashevsky called Mazel Tov. Here to perform the title song, please welcome our narrator, a wonderful actor and singer, and in his spare time, our foundation development consultant, Joseph Mace. מײַן האַרץ איז אויך דײַן האַרץ. אַלעס, וואָס איך ווינטש מיר, זאָלסט אייביק בלײַבן בײַ מיר, זאָלסט אייביק בלײַבן בײַ מיר. וואָס פֿאַר אַ צויבערהאַפֿטע נאַכט, די שטערן אין הימל ציטערן, עס פֿינקלען די פֿײַערדיקע אויגן פֿון געטלעכע וועזן. יעדער שטערן וואָס לײַכטן ווײַט איבער אונדז, באַלײַכטן זאָל אימער נאָר די צוקונפֿט פֿון אונדז. מזל־טובֿ ווינטשן אַלע, מזל־טובֿ חתן־כּלה. יעדער שטערן וואָס לײַכטן ווײַט, ווינטשט אונדז אַ מזל־טובֿ. מזל־טובֿ ווינטשן אַלע, מזל־טובֿ חתן־כּלה. יעדער שטערן וואָס לײַכטן ווײַט, ווינטשט אונדז אַ מזל־טובֿ. ווינטשט אונדז אַ מזל־טובֿ. Joe Mace. Moshe Oisher was a cantor, Yiddish matinee idol, and film star. This next lullaby comes from his 1940 film, The Vilna Balabessel, released under the English title Overture to Glory. It is the story of a cantor from Vilna who leaves the pulpit to become an opera star in Warsaw. Please welcome back Rachel Policar. אונטער בוימער. זיץ, מיין קינד, ניט ביי דעם פענסטער, ווייל דו קענסט דעם ווינט דערפילן, און איך וויל ניט דו, מיין שענסטע, זאלסט חלילה זיך פארקילן. הימל איז שוין כמארנע שווארץ, פונקט אזוי ווי דו ביי מיר אין הארץ. ציט דער נאכט זיך ווי דער גלות איין ליו-ליו-ליו-ליו אין מיין הארץ מיט וויי און קלאג איז שלאף-זשע זונעניו אין מיין הארץ מיט וויי און קלאג איז שלאף-זשע זונעניו. וועסט אויסוואקסן א בן תורה, זיין א גוטע איד מסתמא, וואס מענט לעבן נאר אין מורא, זאל דערקלערן דיר דיין מאמע. ביסט א קינד, ביסט נאך קליין. קינד מיינס, זאלסט מיר קענען פארשטיין. אונטער בוימער וואקסן גראזן, איי ליו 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 ליו, און די בייזע ווינטן בלאזן, שלאף-זשע זונעניו, און די בייזע ווינטן בלאזן, שלאף-זשע זונעניו. איי ליו ליו איי ליו ליו, שלאף-זשע מיין קינד, אוי הארץ מיינס. איי ליו ליו איי ליו ליו, בלייבט מיר געזונט. And now, a wedding celebration song from Sholem Sekunda's hit show, A Freiliche Mishpucha, which opened in the, it is fun to say, isn't it? Which opened in 1933-34 season and was described in the press as a mixture of operetta, comedy, melodrama, farce, and even some burlesque. Oi la la. Please welcome back Daniel Greenwood. אויפצוציען קינדער, אט דאס איז א וואונדער, פיל מער ווי געבוירן זיין אליין. כ'האב דאך טאג און נאכט מיט קיין אויג ניט צוגעמאכט, ביז איך האב דערלעבט דיך גרויס צו זען. כ'וועל טרינקען ווי א פיש און און וועל טאנצן ביי דער חופה, כ'זאג עס יאסנע ויאוונע. כ'וועל שפרינגען אויפן טיש און קאמאנדעווען ווי א מחותן א גלאוונע. סקריפ, קלעזמער סקריפע, שפיל א פרייליכס צו דער חופה, ס'לייכט א יעדער פנים פון די מחותנים צו דער חופה לאמיר גיין. קלאפ פויקער אין די טאצן. פידלער סטרונעס זאלן פלאצן, פרייליך זיינען אלע קוקט מען אן ניט קיינע זי איז מלא חן. אוי אוי, שטארקער בעסער מאכט דאס רעדל גרעסער. אוי אוי, נעמט אריין די כלה אין דעם קאן. אוי, קוקט אן די מומע לאה, זי זאגט יעדער אין א דעה. און די מומע לאשע נישט מיט שפיין אין קאשע שטופט זיך אויבן אן. אוי אוי, שטארקער בעסער מאכסט דאס רעדל גרעסער. אוי אוי, נעמט אריין די כלה אין דעם קאן. אוי און די מומע לאשע נישט מיט שפיין אין קאשע שטופט זיך אויבן אן. מזל טוב! מזל טוב! One of the most beautiful romantic duets is דו שיינסט ווי די זון, and it comes from the 1941 production of לעב און לאך by Ilya Trilling and Isadora Lilian, sung today by Maya Jacobson and David Eisenberg. סיי טאג סיי נאכט דענק איך און קלער פון דיר, און איך בין גליקליך ווען איך הער פון דיר. פארוואס ברענט אין מיין הארץ א פייער? פארוואס ביסטו מיר אזוי טייער? איך גלייך צו הערן דיינע שיינע רייד, ווייל וואס דו זאגסט מיר דאס פארשאפט מיר פרייד, דעם טאג ווען איך האב דיך דערזען, בין איך פארליבט אין דיר געווען. Darling dear, זאג האב איך דיך די ווערט, פילסטו אז דו ביסט נאר מיר באשערט? כ'האב מיין הארץ געגעבן דיר, ווען דו האסט געזאגט צו מיר. דו שיינסט ווי די זון און דו לייכסט ווי די לבנה, דיינע אויגן ווי די שטערן פון דעם הימל לייכטן זיי. און אן דיר צו זיין איז מיין לעבן אין סכנה, ווען כ'דערזעה דיך גיט מיין הארץ זיך א דערפריי. ווען דו ביסט דא איז טאג. ווען דו ביסט ניטא איז נאכט. דעם הימל אויף דער ערד האסטו מיר אראפגעבראכט. דו שיינסט ווי די זון און דו לייכסט ווי די לבנה. כ'האב דיך באמת ליב דאס שווער איך דיר ווייזען. דו שיינסט ווי די זון און דו לייכסט ווי די לבנה, דיינע אויגן ווי די שטערן פון דעם הימל לייכטן זיי, און אן דיר צו זיין. פריי. ווען דו ביסט דא איז טאג. ווען דו ביסט ניטא איז נאכט. דעם הימל אויף דער ערד האסטו מיר אראפגעבראכט. דו שיינסט ווי די זון און דו לייכטסט ווי די לבנה. האב דיך אמת ליב, דאס שווער איך דיר ביי דעם. The 1950 film Catskills Honeymoon forever preserved the unique experience of the Borscht Belt variety show. In this scene, vaudevillians Henrietta Jacobson, the mother of Bruce Adler, Oliver Shalom, and Diana Goldberg slug it out in the epic linguistic battle between the Litvaks and the Galicianos. און דערצו איז נאך היינט אזוי הייס. הא, מאמינקע מיינע, צוויציע, מען קען דאך צושמאלצן ווערן. אלץ הייס הייס. אוי וויי איז מיר. וויי איז מיר אזוי הייס, I'd like to take off מיין skin און בלייבן זיצן אין די ביינער. וואס פאר א הייס, וואס פאר א ביינער, מען זאגט ניט הייס נאר העס, און מען זאגט ניט ביינער נאר ביינער. דו לערן מיך נישט ווי אזוי צו רעדן, דו ליטוואק, דו צלם קאפ, דו זאגסט הייס און ביינער, און דו ביסט א געשטראפטער גאליציאנער זאגסטו הייס און ביינער. Please welcome Daniela Rabbani and Steve Sterner. גיי דאך האסט א גראבן קאפ, מאכט פון אים א לאקשן טאפ, ווילסטו קענען אידיש רעדן, לערן זיך ביי מיר. ביסט א חכם איי איי איי, הער א לשון, גיי שוין גיי, איך קען רעדן אידיש בעסער טויזענט מאל פון דיר. גיי עס קאסט מיר נאר א לאך, די רעדסט אידיש זייער שוואך, די זאגסט וואס און דאס, געוואלד ווי רעד מען אזוי שלעכט. וואס און דאס איז גוט גערעדט, און איך מאך דיר דא א וועט, לאמיר פרעגן מענטשן ווער פון אונז עס איז גערעכט. גאליציאנער רעדן שענער, דאס איז פעסטגעשטעלט. רעדן שיין קען נאר א לוטוואק, ווייסט די גאנצער וועלט. איך זאג מיידל. יאך זאג מיידל. איך זאג קניידל. יאך זאג קניידל. מיידל. מיידל. קניידל. קניידל. געוואלד איך ווער נערוועז. איך זאג ווייס איך. יאך זאג ווייס איך. איך זאג פייס איך. יאך זאג פייס איך. נו ווייס איך. ווייס איך. פייס איך. פייס איך. סטאפ איך ווער שוין בייז. רעדסט דאך ווי א מצות הערינג, איי ביסטו א צאצקע. דו גאליצקע האלט דעם צונג, דו רעדסט דאך ווי א קאצקע. איך זאג זייגער. יאך זאג זייגער. איך זאג פייגער. גיי אין פייגער. זייגער. זייגער. פייגער. פייגער. האלט דאס מויל shut up. איך זאג מיילעך. יאך זאג מיילעך. איך זאג פריילעך. יאך זאג פריילעך. מיילעך. מיילעך. פריילעך. Stop it, I'm getting mad. איך זאג אייגל. יאך זאג אייגל. איך זאג בייגל. יאך זאג בייגל. אייגל. אייגל. בייגל. בייגל. פארדרייסטו מיר מיין הער. שלאג זשע קאפ אין וואנט און די זאלסט מיינען אז ס'איז מיין קאפ. אוי א פינסטער חלום זאל איינגיין צו דיין קאפ. איך זאג ווייטער. יאך זאג ווייטער. איך זאג טיעטער. יאך זאג טיאטער. ווייטער. ווייטער. טיעטער. טיאטער. האלט דאס מויל shut up. איך זאג station. יאך זאג station. איך זאג vacation. יאך זאג vacation. Station. Station. Vacation. Vacation. זאל אראפ די נאז. גיי ברעך א פוס. האלט דאס מויל shut up. Now for a swift and beautiful departure from that. This next song is a tearjerker from the 1930 musical The Last Dance by Alexander Olshanetsky and Bella Meisel. It was the first big production to debut at the Prospect Theater in the Bronx. Please welcome David Eisenberg. איך שטיי אצינד אין טראכט, וואס פאר א שטארקע מאכט דער שיקזאל האט אויף יעדן מענטשן. אט מאכט ער זיך א שפאס, אט ווערט ער באלד אין כעס, ער קען דיך שטראפן און אויך בענטשן. ווען זי איז אן מיר געווענדט, ווען איך וואלט נאר געקענט דיין מאדנעם שיקזאל דא פארטרעטן, וואלט איך דיך יעצט באפרייט, דיין לעבן אויך באנייט, און פאר דיין גליק וואלט איך געבעטן. גליק, דו ביסט געקומען צו מיר אבער אביסל צו שפעט. גליק, דו האסט גענומען און פארשאפט מיין הארץ אזויפיל פרייד. כ'וויל יעצט גאר ניכט קלערן וואס דער מארגן וועט ברענגען פאר מיר, אזוי לאנג איך האב כאטש איין מאמענט דאס גליק יעצט אין מיינע הענט, און איך טאנץ דעם לעצטן טאנץ מיט דיר. גליק דו האסט גענומען און פארשאפט מיין הארץ אזויפיל פרייד, כ'וויל יעצט גאר נישט קלערן וואס דער מארגן וועט ברענגען פאר מיר, אזוי לאנג איך האב כאטש איין מאמענט דאס גליק יעצט אין מיינע הענט, און איך טאנץ דעם לעצטן טאנץ מיט דיר. In the darkest days of the Holocaust, Yiddish theater continued in clandestine cabaret, ghetto cabarets, and even in barracks of concentration camps. It was an expression of spiritual resistance and often a form of political protest. This song was written by Shmerke Kaczerginski, who was a member of the famed Paper Brigade, which heroically saved hundreds of thousands of unique Yiddish manuscripts, including some of the musical arrangements we have found at the YIVO, and formed the basis of many of our restored orchestrations. The title of this song, Muis, refers to the currency which Nazi occupiers forced ghetto occupants to use as a means of exerting control and to ensure corrupt Judenrat and police force. Muis was included on the album Ghetto Tango, which I recorded with Adrian Cooper, Olav Shalom. Although the Yiddish text is the original, we kept pieces of Adrian's brilliant translation, which uses intentionally graphic language in order to convey just how dangerous this song was in its time. Please welcome back Daniela Rabbani. Money, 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 honey. Money is the only thing. If you ain't got money, you could kiss your ass goodbye because money, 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 honey. Money is the only thing. Muiz, ah, Muiz, Muiz is the erste. מויז, א מויז, מויז איז די בעסטע זאך. האסט ניט קיין מויז, ס'איז צו דיר א קלאג. גיב אוועק די באנע און זאג א גוטן טאג, ווייל מויז, א מויז, מויז איז די ערשטע זאך. Now the Jew government here in ghetto land, they oppress us with heavy, heavy taxes. But in return, oh, they kindly give us all the bread and saccharin we can stomach. I tell you, money, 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 honey, money is the root of all things. די יידישע גמינע נעמט פון אונז די נינע און גיט דאך אונז צו עסן ברויט מיט סאכארינע, ווייל מויז, א מויז, מויז איז די ערשטע זאך, יע, מויז, א מויז, מויז איז די בעסטע זאך. אלע פאכן ליגן היינט אין דר'ערד, נאר די בעקערס רייטן אויפן פערד, ווייל מויז, אה מויז, מויז איז די בעסטע זאך. Now before all of this I ate sweet sweet oranges, and now it's the lice and the bed bugs that eat on me, cause money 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 honey, money is the only thing. אין דער היים האב איך געגעסן פאמעראנצן, היינט עסן מיך אויף די לייז מיט די וואנצן, ווייל מויז, אה מויז, מויז איז די ערשטע זאך. די אידישע פאליציאנט, ער איז דאך א לאבוז, זעץ אייך אויף די מאשינע און שיק אוועק אין אבוז, ווייל מויז, אה מויז, מויז איז די ערשטע זאך. If you don't have money you are out of luck, if you don't have money you are fucked, cause money in this place is the only thing, oh you say you lack money, you don't have any, well I have just the plan for you, find yourself a hole and crawl in, cause money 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 honey, money is the only thing, מויז, אה מויז, מויז איז די ערשטע זאך, מויז, אה מויז, מויז איז די בעסטע זאך. האסט ניט קיין מויז, האב יאך פאר דיר א פלאן, געפין זיך א לאך און קריך אריין, ווייל מויז, אה מויז, מויז איז די ערשטע זאך. As the war raged on, Jews in America, worried about their families in Europe and their sons fighting overseas, often turned to escapist fare for much needed emotional relief. Yiddish theater stars Miriam Kressyn and Seymour Rexite provided much needed entertainment with their Yiddish translations of the Great American Songbook. I think you'll recognize this one as soon as the chorus begins, if not sooner. Please welcome back Maya Jacobson and Steve Sterner. כ'בין ניט צופרידן מיט הייזער און דירות, כ'וויל האבן א הויז נאר פאר זיך. טייערע נשמה, דו ביסט מיין נחמה, כ'וועל וואוינען צוזאמען מיט דיך. ווייט פון דער הו-הא פון שטעטל, ווי בלומען וואקסן גאר גלייך. ביסט אזא שיינע, נישטא נאך אזוינע, אויב דו וועסט זיין מיין בין איך רייך. נו שטעל זיך פאר מיר ביידע נאר בלויז טיי פאר צוויי און צוויי פאר טיי, און איך פאר דיר און דיך פאר מיר אליין. ס'וועט קיינער נישט הערן, ס'וועט קיינער נישט שטערן. מיין ליבע דערקלערן ביי הימל און שטערן, און דו וועסט מיר שווערן אויף אייביג צו ווערן מיינע. מיט פריינט דעם אוונט פיין פארבראכט. איצט זאגן זיי א גוטע נאכט. און איך קוק אויף דיר און דו קוקסט אויף מיר און טראכט פון צוויי פאר דריי און אפשר פיר. א מיידל פאר דיר און א יונגל פאר מיר. די גאנצע וועלט וועט אונז מקנא זיין. פון צוויי פאר דריי און אפשר פיר. א מיידל פאר מיר און א יונגל פאר דיר. די גאנצע וועלט וועט אונז מקנא זיין. Seymour and Miriam continued to bring Broadway hits to Yiddish speaking audiences through their weekly radio program on WEVD, the station that speaks your language. Here is their translation of a song made famous by Ethel Merman and Donald O'Connor in Irving Berlin's 1953 musical, Call Me Madam. Please welcome Rachel Policar and Daniel Greenwood. כ'גיי ארום ווי כ'וואלט געווען צומישט, פייגל זינגען נאר איך הער זיי נישט, יעדן בחור וואלט איך איצט געקישט, כ'ווייס ניט פארוואס, כ'ווייס ניט פארווען, אין מיין שלאף ווארף איך זיך גאנצע נעכט, כ'הייב אן פילן אז עס האלט שוין שלעכט, פארלוירן האב איך שוין מיין אפעטיט, אוי טייערע ס'איז ניט גוט, כ'ווייס ניט פארוואס. דו דארפסט זיך גארניט שרעקן, איך וועל דיר אלץ צעפלעכן, וואס דו פילסט אלץ איז שוין פארשפילט. אין דיין הארץ כליפעט קלאפעט, אין דיין מח ציפעט טראפעט, איך האב אויך דאס אמאל געפילט. מעגסט דיין קאפ דא אנשפארן, ווייל איך בין מער דערפארן, וואס דו פילסט זיך אזוי באטריבט. א פראפעסאר מעג זיין גרויס, קען דיר העלפן קרעכצן בלויז, ביסט דו קראנק דו ביסט פארליבט. כ'גיי ארום ווי כ'וואלט געווען צומישט, פייגל זינגען נאר איך הער זיי נישט, דיין הארץ כליפעט קלאפעט, דיין מח ציפעט טראפעט, איך האב אויך דאס אמאל געפילט. מעגסט דיין קאפ דא אנשפארן, ווייל איך בין מער דערפארן, וואס דו פילסט זיך אזוי באטריבט. ס'איז ניטא קיין מעדעצין וואס קען פאר דיר עפעס טון, ביסט דו קראנק דו ביסט פארליבט. דו דארפסט זיך גארניט שרעקן, איך וועל דיר אלץ צעפלעקן, וואס דו פילסט אלץ איז שוין פארשפילט. אין דיין הארץ כליפעט קלאפעט, אין דיין מח ציפעט טראפעט, איך האב אויך דאס אמאל געפילט. מעגסט דיין קאפ דא אנשפארן, ווייל איך בין מער דערפארן, וואס דו פילסט זיך אזוי באטריבט. ס'איז ניטא קיין מעדעצין וואס קען פאר דיר עפעס טון, ביסט ווי קראנק דו ביסט פארליבט. ס'איז ניטא קיין מעדעצין וואס קען פאר דיר עפעס טון, ביסט נישט קראנק דו ביסט פארליבט. Leo Fuchs was a star of stage and screen. He appeared in English language films as well, including the 1990 movie Avalon. Here to perform one of his biggest vaudeville hits, A Chasana in Brownsville. Please welcome back Steve Sterner. א חתונה אין בראונזוויל, א חתונה אין בראונזוויל, אויף א חתונה אין בראונזוויל גיי איך מיר א באן, איך פוץ מיך אויס געשווינדע, און אידישע קינדער, אוי געוואלד בין איך אריינגעפאלן, איי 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 איי, וואס איך האב אויף די חתונה געגעסן, וועל איך שוין אין לעבן נישט פארגעסן. די באגן מיט רעשפעקט צו זאגן ליגט מיר היינט נאך גוט אין מאגן פונקט ווי יונה שימל'ס קניש. הערט א צעטל א פארטרעטל מחותנים די עניינים די קרומע יאסל די מומע סאסל די רויטע כינקע גראבע פינקע די לאנגע שמייע קורצע חיה אין רעבעליע מיט זיין קאפעליע ס'קורצע יידל מיטן פידל די לאנגע טייטל מיטן פלייטל נוח שפאצן מיט די טאצן האט צעטראלע ס'קומט די כלה שמחה וששון גייט די חתן. ווי א toothpick דא קען פליען מיטן ווינט, די כלה איז א מיידל מיט א אויסגעשניטן קליידל, גראב ווי א פאס און וועגט 300 פונט. איי איי שרייט דער חתן די נדן מיטן גארטל און כ'ווער מיד, ענטפערט דער מחותן מיט א ליד. יעצט ביי די געדעקטע טישן קען דער חתן מיר שוין קישן, קיש מיר און זאל זיין מזל טוב. כ'האב געוואלט די נדן טאקע קריגן וועל איך בלויז א מכה קוק נאר אן א פרוי איך בעט דיך אן אייזל האט זי ווי איר רעד איך ווען איך ווייס עס דארף זיין מיינעם נעמען כאטש איך מיר א שיינעם דער מחותן מאכט די אלע מ'דארף באזעצן גיך די כלה שטעלט אהער די בדחנותע היידער די חתן האט חרטה שא! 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 איי וויי כלה'שי כלה'שי מיט אן אויסגעשניטן קליידל גייט זי, און מען זעהט איר ארויס די גאנצע נאקעטע פלייצע, איי מען זעהט איר ארויס דעם האלז מיטן נדן מיטן מאגן. און מען זעהט אויך אפילו ארויס דאס וואס עס פאסט מיך נישט צו זאגן. דער חזן מאכט שוין ברכות מיטן חתן ווארפט סכדוכות, ער היצט פאיעכל און ער לאזט אראפ די נאז, די כלה האט זיך דערשראקן, זי ציטערט ווי א פלאקן, ווען דער חתן האט צעבראכן דאס גלאז. איי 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 איי, איר ביידע זאל דאך זיין אליין געזונט, איר זעט די גאנצע דרייען ווי אצינד. א שרעק דערצו די כלה ציטן באלד און גלייך אונטער דער חופה אנגעהויבן גיין צו קינד. א חתונה אין בראונזוויל, א חתונה אין בראונזוויל, מזל טוב! Oh, that just never gets old. It's so great. Oh, God. Let's do it again. All right. The biggest Yiddish musical film hit of them all was Yidel Mitten Fiddle, made in Poland in 1936. In it, Molly Picon stars as a young lady who travels and performs klezmer with her father. She dresses as a boy because at that time it was certainly not considered to be a very proper life for a female. So we have a sort of yentl situation, lighthearted, that unfolds here. As you might imagine, she falls in love with another fellow musician in an early example of a romantic comedy, Yiddish style. The extras that you will see in this next film clip are, in fact, not actors, but ordinary Jews living in Poland at that time, making this film an authentic peek into pre war Jewish life. Here to perform the title song by the poet Itzhak Monger, please welcome back Daniela Rabbani. איבער פֿעלדער, וועגן, אויף אַ וואָגן היי, מיט ווינטער. קלעזמער צוויי. א חידוש, אוי א חידוש, זאגט ער זענען זיי. יידל מיטן פידל, ארי' מיטן באס, דאס לעבן איז א לידל, צו וואס-זשע זיינען קאץ, עי יידל, פידל, שמידל, דאס לעבן איז א שפאס. א ציג שטייט אויף דער לאנקע און מעקעט טרויעריג, מע! העי, דו ציג, דו שוטה! טרויעריג זיין איז פע! שאקלט ער דאס בערדל, טאקע, טאקע פע! אוי יידל מיטן פידל, אריה מיטן באס, דאס לעבן איז א לידל, טא וואס-זשע זיין אין כעס? העי, יידל, פידל, שמידל, דאס לעבן איז א שפאס. א פויגל פליט, גוט מארגן, גוט מארגן, א גוט יאר. דער טרויער און די זארגן צו אל די שווארצע יאר. דער ווינט א לאך אין פנים און יידל, יידל פאר. אוי יידל מיטן פידל, אריה מיטן באס, דאס לעבן איז א לידל, טא וואס-זשע זיין אין כעס? העי יידל, פידל, שמידל, דאס לעבן איז א שפאס. אוי יידל מיטן פידל, אריה מיטן באס, דאס לעבן איז א לידל, טא וואס-זשע זיין אין כעס? העי יידל, פידל, שמידל, דאס לעבן איז א שפאס. Thank you very much. Would you take a moment to acknowledge this wonderful orchestra, please? Please stand, please stand, please stand, please stand. Thank you. Before we end our concert, I'd like to thank the National Center for Jewish Film for providing the film clips. Please give another hand for our narrator, Joseph Mace. Uh, I want to thank Mottel Didner, our producer, who designed the beautiful projections. I want to thank Eileen, our stage manager, Lindsay, our help backstage, Brittany. I want to thank the museum. I want to thank Daniel, Doug, and of course, please welcome back our wonderful singers, Daniel Greenwood, David Eisenberg, Maya Jacobson, Rachel Policar, Daniela Rabbani, and Steve Sterner. Legend has it that this last song was written by Abraham Elstein in a car on his way to a recording session in 1940, and it became one of the biggest hits of its day. העי דו קלעזמער נעם דעם פידל שפיל דאס נייע לידל טאנצן וועט מען דעם נייעם שער אין א קארע האט מען דרייט זיך און דאס הארץ דערפרייט זיך נאר ווען מען טאנצט דעם נייעם שער העכער העכער ביז די סטעליע שפרינגט דער זיידע אלי' עס וויל זיך לעבן מיט וואס מער און די באבע זאגט זיך פעלט פון נחת און מויל צו לאכן טאנצן וועט מען דעם נייעם שער נו זעט נאר זעט ווי יעדער פרייט זיך און ווי מען דרייט זיך און מען טופעט אויף די פיס דאס הארץ צו גיין נאר טאנצן בעט זיך ווייל ווען מען טאנצט ווערט דאס לעבן אזוי זיס. פרייליך זאל אצינד דארפן מיר אלע. טרויעריג זיין דאס וועט מען שוין נישט מער. ווייל באזעצן וועט מען באלד די גאלע. און טאנצן וועט מען נאר דעם נייעם שער. פארקן אלע דאגות אלע זארגן. אויפן הארצן ווען עס איז צו שווער. בעסער ברידער האבן אז ביז מארגן. וועלן אלע אינאיינעם טאנצן דעם נייעם שער. העי דו קלעזמער נעם דעם פידל שפיל דאס נייע לידל טאנצן וועט מען דעם נייעם שער. אין א קארע האט מען דרייט זיך און דאס הארץ דערפרייט זיך נאר ווען מען טאנצט דעם נייעם שער. העכער העכער ביז די סטעליע שפרינגט דער זיידע עס וויל זיך לעבן אין וואס מער. און די באָבע זאָסיע העלפֿן נחת און מוציא לחץ טאַנצן מיט דעם דעם נײַעם שער. נו, זעט נאָר זען, ווי יעדער פֿרייט זיך, און ווי מע דרייט זיך און מע טופּעט אָן די פֿיס. דאָס האַרץ צעגייט און טאַנצן בעט זיך. ווײַל ווען מען טאַנצט, ווערט דאָס לעבן אַזוי זיס.